Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Mardi le 2 Zen. Nou demar sa bilten avek bann gran tit. Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, ansanm avek son bann partner pe rod trwa garson ki'n absante dan Vilaz Prezidan depi 3 zour. Lakonpannyen Land Marine i annan plan redevlop en landrwa ki ti'n ganny konsevwar pour fer lopital prive Providence apre ki in aste sa landrwa. Reprezantan lanplwa, Linyon Travayer Anplwayer e SCCI in rankontre Prezidan Faure ozordi kot zot in koz lo size permi travay pour etranze. I touzour napa okenn ka aktif viris COVID-19 dan pei, i annan 88 dimoun dan karantenn, e Lotorite Por Sesel in konfirmen ki sa mega yacht dan lanmer Sesel in ozordi ganny laprouvasyon Lotorite Lasante Piblik pour rantre Sesel. Mayotte i konfirm 52 nouvo ka COVID-19 ozordi, anmezir ki en dezyenm group solda i ariv dan sa pei pour ede avek sa kriz. Nou al lo bann detay aprezan. Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, ansanm avek son bann partner pe rod trwa garson ki'n absante dan Vilaz Prezidan depi 3 zour. Sa trwa garson e de frer, Faraj e Farid Aglae, aze 11 e 12 an respektivman, e Darren Alcedor ki annan 13 an. NCC i dir i pa premye fwa ki sa trwa garson i absante kot sa vilaz. I pe demann manm piblik ki'n kapab vwar zot oubyen konnen kote zot ete oubyen annan lenformasyon pour kontakte stasyon lapolis pli pros oubyen telefonn 4322 626. I pe osi fer manm piblik rapel ki i en lofans anba lalwa pour ranmase e pran swen avek en zanfan san lotorizasyon oubyen konesans zot paran ou gardyen. Depi Dimans swar, nou'n realize pour dir i annan trwa zanfan ki pa'n antre. E letan nou'n vwar sa, nou'n fer nou prosedir normal, savedir nou kontakte lapolis pli pres e apre nou fer servis sosyal konnen, ki apre i kontakte fanmir, ki landrwa premye ki nou ekspekte zot ale. E depi sa, nou pa ankor ganny okenn nouvel, ki zisteman nou pe reach out ek dimoun an deor pour ed nou trouv sa trwa zanfan. En pti pe sekirite laba, mannyer i ete, ki manrmay i zis kapab sorti ale? I fer anviron en an depi ler NCC in pran zestyon Vilaz Prezidan. E depi sa, nou'n konstate pour dir i annan serten defayans lo kote sekirite pour zanfan. Otour vilaz, dimoun i fasilman kapab antre sorti. E menm si nou annan sekirite, i pa ase. E in arive dan lepase, kot zanfan in sorti. Me nou, nou ti pe esey travay lo la, me malerezman sa lensidan in arive. E anmenmtan, bann lensidan i arive koumsa akoz zisteman nou napa sa kad pour nou ed sa bann zanfan koumsa. Nou en lenstitisyon ki pour zanfan ki dan bezwen en lakaz akoz zot fanmir pa kapab pran ka avek zot. Me letan nou ganny lezot kalite zanfan ki devret dan en lenstitisyon spesyal pour bann zanfan ki annan problenm disiplin, bann zanfan ki'n servi labi sibstans, i ariv en pe difisil pour nou. E dan bann ka koumsa, nou ganny difikilte pour mannye sa bann zanfan, e vwala kot bann sitiasyon koumsa i arive. Bann dernyen demars i kwa aprezan? Bon, nou pe espere ki avan 6 er nou pou retrouv zot. Nou'n sey met detrwa post lo Facebook an esperan dimoun a vwar. Malerezman, nou pa kapab met zot portre pour lemoman. Me selman si 6 er i sonnen, nou pa vwar zot, nou pou bezwen fer zot portre al piblik. E an esperan ki dimoun par la i a vwar zot e zot a kontakte lapolis ouswa Children's Helpline ki 432 26 26. Lakonpannyen Land Marine in konfirmen ki in aste sa propriyete kot en lopital prive apele Seychelles Specialist Medical Centre Providence, ki ti pou baze, ki son konstriksyon pa'n zanmen terminen. Land Marine in dir pou redevlop sa landrwa kot i pou enkli diferan kalite biznes lo sa sit. Depi plis ki 13 an, en striktir ki ti'n sipoze vin en lopital prive in reste dan labandon Providence. Sa proze ti'n orizinalman konsevwar par Dokter V. Ramadoss e Emerald Holdings, en lakonpannyen baze isi. Konstriksyon sa lopital pa'n zanmen terminen e Nouvobanq ti apre pran posesyon sa propriyete. In apre vann li avek lakonpannyen Land Marine a en sonm ki pa'n ganny devwale. Land Marine dir ki in apwent en spesyalis pour eksplor bann opsyon pour diferan kalite biznes fer dan sa landrwa, san donn plis detay. In dir ki sa landrwa i ankor kapab ganny servi pour en fasilite medikal prive. Land Marine ki son propriyete i Seselwa, i dir ki par aste sa propriyete, in anpes sa landrwa tonm dan lanmen bann etranze. Land Marine ek Nouvobanq pa'n fer plis komanter lo sa size. In annan lakor lo en nouvo draf ki'n ganny prepare pour permi travay oubyen GOP pour travayer etranze, sa apre ki reprezantan Minister Lanplwa, Lasanm Komers ek Lendistri, SCCI, sekter tourizm, sekter prive, Federasyon Linyon Travayer, in rankontre Prezidan Danny Faure kot State House bomaten. Sa i katriyenm rankont ki zot fer pour diskit size lanplwa e difikilte finansyel ki travayer e anplwayer pe fer fas avek pandan sa peryod COVID-19 kot bann biznes pa pe mars parey avan. Rankont State House bomaten in konsantre lo size permi pour travayer etranze oubyen GOP. Aktyelman, i annan travayer etranze ki pa ankor retourn dan zot pei akoz lafrontyer in fermen. Dan sa ka, gouvernman in agree pour prolonz GOP pour sa bann travayer pour 3 mwan, e zot pa pou bezwen fer okenn peyman. Zot pou kapab reste isi legalman anba responsabilite zot anplwayer ki pou donn zot tou zot bezwen neseser ziska ler lafrontyer i a reouver. Bann travayer etranze ki'n pri an deor pei, si i annan okenn anplwayer ki zot travayer i dan sa sitiasyon, zot pou bezwen fer bann demann kot Minister Lanplwa e la le neseser a ganny fer pour gete si pou fer sa travayer retournen. Minis responsab pour Lanplwa, Myriam Telemaque, i dir ki si apre 3 mwan lafrontyer pa reouver, zot a regard bann ka dapre son merit. Dezyenm prosedir i konsern renouvelman GOP e laplikasyon a ganny fer kot imigrasyon e la anplwayer a fer bann formalite pour renouvle GOP. I azoute ki si sa lakonpannyen i annan plis travayer etranze ki son kota i permet li, Departman Lanplwa pou bezwen regarde si i annan Seselwa pou kapab pran sa bann plas. Me si sa lakonpannyen i annan mwens ki son kota, pou napa en nesesite pour rod ankor travayer ziska Desanm. E an Zanvye pou annan en tes pour regard marse lanplwa. Sa group dimoun in osi diskite pour redonn GOP ki valid travayer etranze ki'n pri an deor pei. Gouvernman in dakor pour dir pandan sa letan, si zot annan en GOP valab, zot anplwayer a fer le neseser pour vin kot biro limigrasyon pour nou kapab at least revalid zot GOP pour sa letan ki zot in deor. Se parey, si zot ti deor pour 3 mwan, nou ava revalidate sa GOP pour ankor en peryod 3 mwan. Selman mon krwar mon bezwen fer resorti, si i annan okenn anplwayer ki annan lentansyon fer lay-off zot travayer, zot pou bezwen konsilte Departman Lanplwa e zofisye konpetan i a kapab evalye sitiasyon pour nou vwar e pour konbyen letan sa lay-off period pou ale. In annan demann sorti kot sekter prive pour transfer zot travayer etranze pandan letan ki zot pa bezwen servis sa bann dimoun kot en lot lakonpannyen, e pli tar si zot bezwen sa etranze, i a retourn a zot dispozisyon. Me sa i vin avek serten kondisyon. Gouvernman in dakor pour agree avek sa demann, menm si kot minister i annan en pe rezervasyon, akoz nou bezwen mazinen i annan sa eleman human trafficking ki kapab antre ladan. Selman nou'n travay ek sekter prive, nou dir ok, nou dakor pour ganny fer ant le 1er Zilyet ziska lafen di mwan Desanm. Se pour larezon ki nou pa pe fer li al en bon pe letan, akoz nou krwar nou bezwen evite pour si i annan labi. Pour sa kategori, sa proposal, sa anplwaye ki pe ganny transfer, fodre i dakor pour li al dan sa nouvo lanplwa, e sa de anplwayer i bezwen ganny en lagreman devan lanplwa. Lo kote Lasanm Komers ek Lendistri, SCCI, Chairman Oliver Bastienne i dir ki zot satisfe avek bann propozisyon ki gouvernman in vin avek. Lenportans travayer etranze dan pei. E so nou, lo Lasanm Komers, nou pwennvi ki sa framework i en framework ki fair, ki i balanse, ki nou feel ki gouvernman in pran nou bann konsern e pwennvi. E nou osi nou vwar ki i en loportinite e lenportans e kritik ki nou osi nou regard nou bann travayer Seselwa. Nou pe regard lo kote training, skilling, lo kote lantreprenarya, e osi bann schemes ki nou pou bouz devan pour regard lo kote bann travayer ki manke pou dan en sitiasyon ki i unemployed. So, nou bezwen anmenn tou sa bann diskisyon ansanm e nou bezwen aksepte ki dan nou pei, nou annan en limitasyon lo skill set e nou annan en limitasyon lo lakantite travayer ki nou annan. So, nou bezwen annan en konsep ki fair, ki balanse. Sekreter Egzekitif General Employers Trade Union of Seychelles, GETUS, Tina Hoareau, e Vis Chairman Lasosyasyon Tourizm e Lospitalite, SHTA, Sibel Cardon, respektivman, osi in eksprim satisfaksyon avek bann deliberasyon. Nou vreman apresye ki nou bann pwen ki ti ganny met devan in ganny pran an konsiderasyon e nou pe war li lo sa progranm ki Minis Telemaque just presented. Sa ki nou'n diskite ozordi, lo GOP, pour sekter tourizm i en pwen enportan akoz, parey zot konnen, nou anplway en bon pe dimoun etranze. E pour en lotel kapab war vizyon pour ziska Desanm 2020, i bezwen konnen ki arive avek son bann etranze. La, ozordi, nou kapab war, nou kapab assess, nou kapab annan en plan pour le fitir, konsideran Seselwa avek etranze. E sa i vreman enportan akoz ler nou pou reouver pei, ler nou pou bounce back, nou konnen ki team nou annan an plas e kwa ki nou kapab fer. Mardi prosen, tou bann partener konsernen i ekspekte rankontre pour diskit lo formasyon pour bann travayer Seselwa ki perdi zot lanplwa, pour donn zot lezot konpetans e abilite pour zot kapab fer en lot louvraz. Yer, le 1er Zen, Prezidan Danny Faure in siny lamannman ki'n ganny fer dan Lalwa Lanplwa ki Lasanble Nasyonal ti aprouve le 19 Me. Sekreter Prensipal pour Lanplwa, Jules Baker, i dir ki sa lalwa i anpese ki en anplwayer ki'n ganny lasistans avek gouvernman i redwir oubyen retard saler en travayer ki ti pou ant le 20 Mars ziska le 30 Zen e ki aprezan in prolonz ziska lafen Desanm. Sa i dan sa peryod ki zot ganny lasistans finansyel avek gouvernman. Par egzanp, i riske ki i annan anplwayer ki, malgre in ganny the full extent of lasistans, me selman i still vwar li difisil pour li kapab pey son travayer. E nou, nou bezwen fer sir ki nou satisfer nou lekor, ki nou kapab garanti pour dir ki wi, ou pa kapab peye, e swa wi, ou kapab peye. E from there, competent officer pou annan li 14 zour pour li kapab donn sa determinasyon. Me sa ki mon le fer resorti, se ki seksyon 39 i pou aplikab selman ziska ler sa lasistans finansyel gouvernman i reste. Par egzanp, la nou'n tande pour dir i pou ale ziska Desanm, savedir seksyon 39 pour bann ki ganny asiste, i pou kapab ale ziska Desanm, until such time ki gouvernman i deside, depandan lo ki mannyer sitiasyon i ale. Lo kote seksyon 48 avek 51, i annan en nouvo propozisyon dan seksyon 48 ki pou permet en anplwayer pour li kapab fer layoff son bann travayer pour en peryod letan ki, dapre competent officer, ki dir ki pa sipoze plis ki 6 mwan until such time ki nou kapab fer en review sa desizyon. So, any anplwayer ki'n ganny asiste avek gouvernman pandan sa peryod 3 mwan e ki santi i bezwen reaziste saler, i pa kapab reaziste saler ant le 20 Mars ziska le 30 Zen. E okenn desizyon ki ganny pran, i bezwen ganny pran apre le 1er Zilyet 2020. Napa personn ziska prezan ki'n teste pozitiv pour viris COVID-19 isi. I touzour annan 88 dimoun dan karantenn, 79 i dan sant karantenn Berjaya e nef i kot lopital Lafanmir Ile Perseverance. Pandan en konferans lapres apremidi, Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, e Sef Egzekitiv Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, ti adres plizyer kestyon otour sa pandemi viris COVID-19. Enn parmi bann size ki zot in adrese i dimoun pa pe respekte gard distans sosyal e bann Seselwa ki'n pri aletranze. Depi ki Sesel ti ferm son lafrontyer an rezilta sa pandemi viris COVID-19, in annan bann etidyan Seselwa ki'n pri dan diferan pei ki pa neseserman lo sa lalis pei low risk ki Departman Lasante in fer sorti. I osi annan bann Seselwa ki ti'n al travay dan lezot pei e lezot sitwayen Seselwa ki swete pour retourn Sesel pour en rezon ou en lot. Sa ti enn bann size ki Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, ti adrese dan konferans lapres apremidi. Nou pa pe dir ki etidyan pa kapab retournen. Me selman imedyatman la, pour sa mwan, apartir konmansman Zen, nou pe dir si ou baze dan bann low risk country, ou kapab pran en vol pour retournen si i annan. Par kont, dan high risk country, bann pei ki annan pli o risk, i dan zot lentere ki zot pa vwayaze. I pa ki nou pa anvi fer zot desann. Akoz letan ou pe fer vwayaz komersyal la, as opposed to en private flight, ou bezwen sorti dan ou rezidans, pran en taksi, oubyen pran en loto, al lo airport, fer some kind of check-in, go through the security process. Tou sa bann kontak, and then the flight itself, petet pas enn oubyen de pei tranzit, i expose ou at very high risk. Pli bon advice se ki ou esper sa transmisyon desann, apre ou a deplase. But having said that, nou ganny meeting avek Foreign Affairs, nou agree ki Foreign Affairs avek zot bann foreign mission dan tou bann diferan pei pour compile lalis bann diferan dimoun, etidyan, enkli bann Seselwa ki'n pri deor, pa'n kapab retournen, pour gete ki kantite ki annan. E once nou ganny sa lalis, nou ganny sa bann lentansyon pour retournen, nou a gete landrwa kote Air Seychelles i kapab arive, ki fer kargo deza. Nou a gete lekel ki nou kapab pran alafwa. E bann ki pli lwen, i pou subject to availability of flights. Dokter Gedeon ti osi koz lo kontrent ki biznes transportasyon pe fer fas avek an vi mezir gard distans sosyal. Bann bato ferry, zot pe dir nou, be komersyalman, i konmans vin pa viab pour zot. Alors, nou, nou annan problenm avek met en regilasyon an plas ki ensiste ki tou pasaze ki anbark dan en ferry, ki nou pa pe kapab ganny sa adequate social distancing, i met en mask. E mon krwar nou devret al menm en lepa pli lwen, nou met en spot fine, si ou refize met en mask, oubyen ou tire, ou en spot fine, oubyen ou pa pou kapab anbark. So, mon krwar i en laliny ki nou bezwen bouz ladan. E SPTC in ekrir nou, pe dir nou an se moman zot, nou fek ganny en let yer, i dir avek kapasite bis zot annan, zot kapab provide 50% of service. Zot pe struggle. E zot pe demann nou permisyon pour zot kapab redwir distancing, pour zot servi, fer dimoun servi face mask. Kestyon ki nou demande se ki, eski SPTC pou kapab enforce sa? Eski zot pou kapab, akoz sa face mask lo bis, be dan lo stand li menm, dimoun i lo kanmarad, zot lager bis. So, i pa ede. Fodre i start from stand, lo bus stop, e apre dan bis. So, si SPTC donn nou garanti ki zot pou met manpower pour zot fer sir ki dimoun i lo en bis i bezwen met en face mask, i fer en sanitation parey neseser, i kapab ganny konsidere. Tan 488 pasyan dan sant karantenn, Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, in dir ki ziska prezan personn pa'n teste pozitif pour viris COVID-19. Antretan, Departman Lasante i kontinyen ranforsi son kapasite imen e osi bann lekipman an preparasyon an ka i annan en dezyenm vag sa viris dan pei, avek reouvertir por ek airport pour vwayaz anba serten regilasyon. E Departman Lasante pe demann tou dimoun pour pa bliye pour pratik gard distans sosyal konman en mezir prekosyon, vi ki zot in remarke ki bokou dimoun pa pe fer li. Depi Sanmdi, nou annan prezans en gro yot lo lanmer, sa in fer bokou, pardon, demann plizyer kestyon, vi ki ti'n ariv dan pei avan le 1er Zen, dat ki serten restriksyon lo bann super yacht in ganny retire. E dan konferans lapres apremidi, Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, ti donn leksplikasyon lo prezans sa bato mega yacht A. Dan en kominike, Lotorite Por Sesel in dir ki sa yot ki an se moman an karantenn in ozordi ganny laprouvasyon Lotorite Lasante Piblik pour antre dan pei. Sa yot ti ariv dan pei le 29 Me, avan ki restriksyon ti'n ganny retire le 1er Zen. Dan konferans lapres apremidi, Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, ti donn leksplikasyon lo prezans sa bato mega yacht A. Son lazans ti'n ekrir nou pour dir sa yot i annan lentansyon vin Sesel. E nou ti pe dir li pour dir i annan bann prosedir, bann form ki pe vin an plas pour li kapab deplase, pour permisyon ganny processed. Me i sanble along the way ki i annan serten misinformation ki'n pase, ki zot pran sa konman i kapab antre akoz sa yacht annan zis crew ladan li. Annan 30 crew ladan, diferan expertise. Napa son kliyan, son owner pa ladan. Son owner pe plan pour vini pli tar, petet sa semenn, petet semenn prosenn. Sa bann dimoun, i paret ki zot ti dan border delo Sesel, konman zot konnen pour dir an Zen nou pe al ouver pour aktivite yachting, zot dir zot ava antre pour konmans prepare. Zot pa'n pran kont pour dir zot ti bezwen demann permisyon avan zot antre formelman, an ekri, dapre nou regilasyon, dapre lalwa, dapre sa order. Be si nou ariv isi, mon ganny call, ofet today in Seychelles i call mwan, i dir mwan, be, dokter, nou war sa yacht deor? Mon dir, ki yacht? Mon konnen pour dir i annan lentansyon vini isi dan karantenn, deor Maldiv, mon konpran. La, apre mon ganny plis lenformasyon, mon call sa lazans, mon dir, be nou pa ti konnen pour dir sa yacht pe antre ozordi. E in ganny lenstriksyon pour li al dan zone karantenn, personn napa drwa sorti abor. La in submit son laplikasyon formelman pour zot ganny permi. E prezan, en dezyenm permisyon ki bezwen ganny fer, i sa bann, son owner li menm, ek son bann dimoun ki pe vin avek, pour li apply, e pour fer sir i swiv bann prosedir avan i antre pour li antre dan son yacht. Dapre konpran, son owner i en Russian, e si sa owner pe reste Russia, Russia pa lo lalis low risk, e ou'n dir ki i ekspekte ariv dan pei tre byento, ki prosedir la, vi ki Russia, last ki mon'n tcheke, pa lo lalis low risk pour antre? Si ou get byen sa conditions, si ou lir byen, for the month of June, private flights carrying passengers who have been given approval will be permitted. So, bezwen approval avan. So, letan i anvoy son submission, nou bezwen gete ki pei ti ete pandan sa dernyen 14 zour. Akoz si ou ti dan en high risk country, selman ou travel, ou ti pe, dizon ou ti Laswis pandan dernyen 14 zour, savedir ou fini pas sa letan. So, sa aplikasyon pe ganny fer case by case basis. So, nou pa dir ki nou donn approval, letan sa aplikasyon i ava antre, nou a gete kot sa bann dimoun ti ete avan ki laplikasyon i ganny process pour permet entry oubyen non. E sa kominike sorti kot Lotorite Por Sesel in konfirmen ki in annan serten malkonprenezon dan fason pour fer formalite ki'n fer ki sa bato in ariv pli boner ki ti'n sipoze. E dapre sa kominike, sa bato pou pas 14 zour dan zone karantenn, parmi i lezot kondisyon ki pou bezwen swiv. Dapre Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jules Gedeon, ziska prezan, Departman Lasante Piblik in ganny en kenzenn laplikasyon pour yacht ek avyon prive vin Sesel. Bann laplikasyon ki sa departman pou bezwen evalye e answit pran en desizyon. Minis pour Finans, Maurice Lousteau-Lalanne, in konfirmen ki selman 19 dan sa 45 ners Kenyan ki'n ariv dan pei tou dernyerman ki'n ganny akredite ziska prezan par Konsey Nasyonal pour Ners. Minis Lousteau-Lalanne ti pe koz pandan sesyon kestyon-repons bomaten dan Lasanble e i ti pe reponn kestyon lo non Minister Lasante. Le 4 Me ti annan 45 ners sorti Kenya ki ti ariv Sesel, anvoye par zot gouvernman swivan en demann gouvernman Sesel. Zot in al an karantenn parey ti ekspekte, e an parlan depi yer, zot in konmans ganny plase dan diferan landrwa pour oryantasyon. Me ladan selman 19 ki'n ganny akredite par Konsey Nasyonal pour Ners. Minis Lousteau-Lalanne ti dir ki sa 26 lezot pe fer oryantasyon zot osi, me dan kapasite konman asistan ners. Anfen, pour le moman, akoz Konsey Nasyonal pour Ners pankor kapab aprouv zot kalifikasyon ziska ler lotorite Kenya a kapab anvoy kopi orizinal zot kalifikasyon ners. Ki ti fer MNA Glacis Regina Esparon sizere ki en kantite dimoun in fer laplikasyon pour asistan ners isi, kantite Seselwa, e i pa war larezon akoz ki ler ou plas en komann, ou ganny en lot marsandiz. Nou pa'n al Kenya fer advertisement, fer ners vin dan en lotel, interview zot, gete si zot korek, zot pa korek. Nou pa'n fer sa, nou. I annan en demann ofisyel sorti kot gouvernman Sesel, gouvernman Kenyen, pour demann zot, dan sityasyon COVID ki nou ladan, pour nou preparasyon, silvouple, eski zot ti a kapab ed nou avek en detachment ners? So, se gouvernman Kenyen ki'n rod sa bann ners. E nou, nou ti dir nou le ners ki kalifye. E mon repete, tou sa bann ners in fer lekol nursing, e zot tou zot kalifye konman ners, e zot tou zot anrezistre avek Kenya Nursing Council, si se sa son non. Mon pa konn son non egzakteman. Alor, zot in ariv isi e nou pe swiv prosedir parey i demande. E nou pou kontinyen swiv prosedir ziska tan ki tou sa zafer i klarifye korekteman. Ki zot pe fer sa bann ki pa anrezistre? An oryantasyon la, zot pou fer travay healthcare assistant ziska tan ki zot ganny anrezistre. So, pour le moman, vwala louvraz ki zot pou fer ziska tan, e mon ekspekte ki sa, mannyer lenformasyon mon annan, ki sa anrezistreman sa bann ners ki reste pou ganny konplete dan lasemenn ki pe vini. So, hopefully, nou ava ganny tou sa bann ners kalifye. Ti annan plizyer lezot kestyon konsernan lasante, e parmi ti annan en kestyon dirizan lopozisyon. Dapre li, apre test pour COVID-19, in annan dimoun ki'n ganny dekouver avek bann antikor ki kapab en lendikasyon ki zot in kapab petet ganny sa viris korona san ki zot konnen. Minis Lousteau-Lalanne ti dir ki i pa kapab koz lo la, i pa oule anpay son lekor e i prefere kit sa pour profesyonnel lasante. Apre, ti annan bokou kestyon konsernan servis lasante Anse Royale, MNA Sylvane Lebiel, ki ti anmenn kestyon orizinal, ti oule konnen akoz ki lopital Anse Royale i ankor bloke pour servis outpatient. Servis lasante ki nou pe donnen dan sant kominoter Anse Royale pou bouz dan en lot lokasyon e akoz? Premyerman, lespas dan sant kominoter i en pe kwense e i fer ki nou pa kapab ofer tou servis ki nou ti ava anvi ofer. Par egzanp, servis danter ek fizyoterapi ki ti abitye fer Anse Royale in bezwen transfer dan lezot sant lasante. Sa i koz serten konplikasyon pour popilasyon ki ti abitye ganny sa bann servis Anse Royale. Fizyoterapi pe fer Anse Boileau ek Les Mamelles, tandis ki servis danter, dimoun i bezwen al Anse aux Pins e Baie Lazare. Dan sa nouvo arkansyel pou annan tou sa bann fasilite dan en sel building, e sa i ava annan mwens lenkonvenyans pour popilasyon. Parmi lezot kestyon, ti annan enn sorti kot MNA Baie Lazare, François Adelaide, ki ti eksprim son fristrasyon akoz sa promes ki pa ankor materyalize pour konstri en sant lasante Baie Lazare ziska prezan, apre sa premye vizit ki bann zofisye bann konserne ti fer an 2017. Onorab, mon konpran parfetman ou fristrasyon avek ou bann rezidan Baie Lazare. E mwan osi, mon konnen ki Prezidan i atas enormeman latansyon a sa proze. E i neseser, parey mon'n dir, ki nou fer bokou plis progre. E fodre espere letan nou sorti la, en desizyon i ganny pran pour gete ant sa high bid ek sa low bid pour pouvwar tender sa e award sa kontra. Akoz nou napa bokou letan ki reste, e fodre ki ganny awarded, e ki travay i konmanse an 2020, akoz larzan i dan bidze. E touzour dan Lasanble Nasyonal ozordi, dirizan lopozisyon Wavel Ramkalawan ti poz en kestyon irzan Minis Lousteau-Lalanne. Kestyon ti konsern difikilte ki biznes Praslin ek La Digue pe eksperyanse an rezilta COVID-19 e lasistans gouvernman pour sa bann biznes. Minis Lousteau-Lalanne ti enform Lasanble ki in annan 463 laplikasyon pour en pe plis ki 16 milyon roupi Praslin, 76 in ganny rezete. La Digue in annan 178 laplikasyon pour 5.2 milyon roupi, 34 in ganny rezete. Mr Speaker, bann rezon akoz serten laplikasyon i ganny rezete i varye. Par egzanp, i annan biznes ki annan ase larzan lo zot kont labank pour zot kapab pey zot travayer. I annan biznes ki pa'n zanmen anrezistre kot SRC, oubyen zot pa an ord avek zot bann tax return. Serten biznes pa donn tou lenformasyon, e ler in demann zot, zot in kontinyen pa donnen. E katriyenmman, i annan bann biznes konstriksyon klas 1 e 2 eksepte si zot ti annan en kontra avek en lotel e sa kontra in ganny cancel. An sa ki konsern bann laplikasyon ki'n ganny rezete, i deza annan en appeal process. E alor mon ankouraz bann biznes pour fer zot appeal. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, TRNUC, in kontinyen son travay ozordi. Bomaten, bann sesyon in fer an prive e apremidi sa ti an piblik. Premye ka an piblik ki'n pas devan komisyon apremidi i Dora Michel, ki'n anmenn kat konplent lo lapar son fanmir. I ti akonpannyen par son de frer, Dokter Robert Michel e Nigel Michel. Premye konplent ti konsernan son tonton Joseph Michel, ki ti en zofisye ladwann. In the early morning of the 5th of June 1977, in his white uniform, he was waiting for the bus by the roadside at the junction of Corgat Estate on the Mont Fleuri Road. Out of nowhere, a group of drunk thugs drove past at full speed in a pickup and fired twice at him. Poor uncle was petrified and got the scare of his life. This incident had never happened in this country before. Guns in the hands of thugs. It was a nightmare. Little did he know that the coup d'etat was happening. Trembling and crying, he ran as fast as he could back home and was inconsolable, could hardly speak, and thought he had gone mad and nobody was going to believe him. He trembled with fright, and to this day we ask ourselves, what if he had had a heart attack? Madanm Michel in dir ki apre sa, son tonton in ganny viktimize ziska ki ler in perdi son travay e apre ganny en lot louvraz pour pez ton lo por, e laba osi ti ganny pouse dan son travay, e sa ti arive dan tou lezot travay ki ti al rode apre sa. E se la kot i ti al rod lazil politik Kanada, kot i ti al egzile avek son fanmir, kot i ti mor zis en pti pe letan apre. Apre sa, Madanm Michel ti koz lo lapar son papa, Philip Michel, ki ti head teacher lekol Baie Lazare sa letan. It was just before school started in January 1978. Mrs Louise Tirant from the Ministry of Education came home very late in the evening to speak to Papa. It was, remember, a Sunday evening. That news was not good. He has been verbally informed of his dismissal and was not to report for duty the next day. What a blow for almost 30 years' service. Not a letter, no notice, no explanation, no reason, no compensation whatsoever. Madanm Michel i dir ki en zanmi ti fer son papa ganny en travay kot SPTC, me laba osi, apre en pe letan, i ti ganny pouse dan son travay, e la son papa e manman ti vwar zot dan en sitiasyon vreman difisil, kot zot garson Nigel ti bezwen ed zot finansyerman. Zot pa ti enterese avek si ou soz, si ou ganny larzan, si ou pa ganny larzan. Sa pour zot pa ti enportan sa. Ou perdi ou plas and that's it. Erezman, i ti ganny en travay kot SPTC konman en personnel manager. Me selman pa ti son travay sa. I ti en teacher li. OK? E sa lepok gouvernman pe recruit teachers partou. E li konman en Seselwa, li pa kapab ganny en travay konman en teacher. Akoz? Lot dimoun ki ti donn temwannyaz dan sa ka i Dokter Robert Michel, ki ti dir bann leksperyans ki'n pas ladan akoz son paran ti ganny viktimize, in fer li kapab vin en dokter spesyalis ozordi. I dir ki apre ki ti'n refize pour al kors La Roumani e osi al Coëtivy pour 6 mwan training larme apre ki ti'n pas en tes pour li vin pilot, i ti santi ki i ti konmans ganny viktimize li osi. Osi devan komisyon apremidi ti Viranel Naiken, en temwen dan ka anmennen devan sa komisyon par Olivia Vincent konsernan lanmor son frer Simon Desnousse. Board Tourizm Sesel, STB, in resevwar en nouvo reprezantan pour son marse Lalmanny, sa i Zerbian Business Development ki pe reprezant Sesel lo marse Lalmanny e Lotris depi le 1er Zen. Sa lakonpannyen dirize par Christian Zerbian, en Alman ki reste Frankfurt e ki annan plis ki 10 an leksperyans dan tourizm e fer promosyon pour bann destinasyon. Sa nouvo reprezantan Alman avek son biro ki Frankfurt pou travay etrwatman avek lekip STB kot son headquarters e direkter rezyonal ki baze Paris, par fer bann aktivite promosyon pour STB dan sa de teritwar kot dimoun i koz Alman. Zurbian Business Development pou reprezant Sesel konman en destinasyon pour en an. Fitness Trail Roche Caiman in depi yer reakeyir bann antouzyas legzersis, sa apre en pti pe plis ki 2 mwan ki sa fasilite ti'n fermen konman parti bann mezir pour anpes propagasyon viris COVID-19. La, bann ki servi sa fasilite pou bezwen obzerv bann nouvo fason fer, tel ki anrezistre zot bann detay personnel e en limit 50 dimoun ki pou kapab servi sa fasilite alafwa. Ti an Mars ki tou aktivite sportif lokal ti arete ziska nouvo lord, sa ti osi enkli fermtir tou bann landrwa sportif ki ganny administre par Konsey Nasyonal pour Spor, CNSC, konman parti bann mezir tanporer kont sa pandemi COVID-19. Fitness Trail Roche Caiman i enn parmi sa bann fasilite, e la Seselwa konman etranze ti bezwen rod bann lezot fason alternativ pour gard zot fit e an bonn sante pandan sa bann letan. Yer, pour premye fwa dan en pti pe plis ki 2 mwan, Fitness Trail Roche Caiman ti reouver son baro, e sa avek bann nouvo fason fer, anba gidans strik Departman Lasante, konman parti sa kanpanny nasyonal pour ede dan prevansyon propagasyon COVID-19. La prosedir ti enn senp e vit, kot ou anrezistre ou non, ladres, nimero telefonn, lakantite fwa ki ou anvizaze vin lo trail, kot apre ou ganny donnen en nimero, nimero ki ou anmenn avek ou a sak fwa ki ou vin lo trail. Depi ler nou pe get bann dimoun ki pe vini, so plizoumwen bann dimoun ki pe vini, zot pe met zot non, zot pe plito anrezistre, ki pran zot nimero al avek pour zot laprosenn zour pour zot vin lo trail. Me selman so far i ase oke pour le moman. Nou war i annan rediksyon akoz mon krwar petet i nouvo pour sa gran kantite letan ki dimoun pe asize. So far, nou ekspekte pou annan bann pti defayans, kekfwa dimoun pa pou tro adapte boner avek, me selman mon krwar i ava vini dousman, dousman, zot ava kapab adapte. An dot mo, ou pe dir ziska prezan zot pe ganny bon korperasyon piblik, en? Wi, definitivman, nou pe ganny bon korperasyon avek bann manm piblik, yes. Menm sa bann nouvo mezir, dimoun pa pou bezwen peye pour servi sa fasilite. Fitness Trail Roche Caiman i kouver en sirfas 2.23 kilomet avek bann lobstak ki'n ganny enstale en pti pe partou pour legzersis, avek bi promot en stil lavi an bonn sante, ensi byen ki promot lantrennman fizik. Lakantite dimoun ki kapab servi sa fasilite a en moman partikilye i limite pour selman 50 alafwa. James Paul Louis i parmi bann premye pour servi sa fasilite dan sa nouvo normal. Ordinerman, ou war en bon pe dimoun. Be pour premye zour la, mon krwar kekfwa dimoun pa'n konnen si pou ouver ozordi le premye. E sa ki'n tande lo medya, i anrezistre, i vini, i fer son legzersis normal parey labitid. E zisteman, mannyer ou war sa nouvo fason fer, eski i en keksoz ki fasil pour adapte avek, kwa? I pa tro fasil, me selman keksoz mannyer pe ale, dimoun i bezwen adapte avek en sanzman, kekfwa en pe pa normal, be dimoun i bezwen get used to it. E dir mwan, eski ti en keksoz ki ou ti pe espere, eski ou en dimoun ki abitye vin fer ou pti legzersis isi kot Fitness Trail, e ti en keksoz ki lontan ou ti pe espere? Well, toulezour mon ti pe espere. E ler ti fermen, mon ti bezwen fer li lo highway. E once mon tande, premye zour menm, mon vini, mon anrezistre e mon fer mon legzersis. Avek sa nouvo realite ki nou pe viv, bann letan parey kot nou zwir lanatir otour nou in vin en privilez. Donk tou i depan lo sakenn de nou dan nou fason fer pour nou kontinyen zwir sa privilez, zis parey Margaret i fer resorti. Actually, parey ler nou vin marse, mon abitye vin marse ek sa fiy ki la obor mwan. So, pour nou, nou'n abitye toultan nou mars ansanm. Be selman nou pa pe vwar bokou dimoun la ozordi, be selman nou pa konn pli tar. Be selman, actually, mon pa konnen, mon krwar depan lo sak nou, ki mannyer nou le ekip, nou le vey nou lekor, protez nou lekor, i depan lo nou antyerman. Me selman mon war i oke, tou depan lo nou, nou tou nou gran, so nou bezwen fer nou fason nou menm. 20 atlet Seselwa sorti dan diferan disiplin sportiv in sa lannen kalifye pour resevwar en don finansyel avek CONFEJES, en lenstitisyon entergouvernmantal ki promot lazenes, spor e lwazir dan pei lespas frankofonn. La Conférence des ministres de la Jeunesse et des Sports de la Francophonie, CONFEJES, i en enstitisyon entergouvernmantal ki ede dan promosyon bann pei lespas frankofonn. Parmi bann lobzektif CONFEJES, i pour ede kontribye dan devlopman e lantrennman spor dan bann pei Lafrik. Bann pei ki ganny selekte i ganny asiste finansyerman ouswa atraver bann labours. Zisteman, anba sa bann menm lobzektif, 20 atlet Seselwa ki sorti dan sis diferan disiplin sportif ti resevwar en don finansyel atraver CONFEJES apre ki zot in ganny nominen par Komite APEJ Sesel. Sa bann atlet ki aze ant 15 a 21 an i sorti dan disiplin atletik, lev pwa, naze, volleyball, laboks e tenis. Nou pou war pour dir zot, deza i annan de trwa sanpyon parmi zot, me selman zot ki pou the real stars, parey nou dir, pou napa stars ant inverted commas, pou the real stars. So, mersi bokou pour zot latant. CONFEJES i regroup bokou bann pei Lafrik, e parey nou konnen pour dir nou spor Lafrik pa ase devlope parey ki nou pe vwar Lerop, lot kote Lanmerik. E i donn bann loportinite bann zenn. E kan nou dekouver en talan, nou donn li bann loportinite, nou donn li serten apwi. Par egzanp, nou donn, i annan bann bours ki i gannyen, i kapab pran par dan bann konpetisyon, e zot vey son rezilta. Zot vey son rezilta bokou, e menm i kapab demen ale al partisip dan bann konpetisyon pli o nivo, bann lantrennman pli o nivo, e i ganny bann keksoz ki pou ed li. Zeneralman, i pa zis lo kote sportif, me kote letid, kot i kapab ganny en labours, parey en pti pe Lanmerik ki zot fer, pour etidyan, selman an menm tan ou sportsman. E sa ki CONFEJES i fer dan sa bout mouvman ki nou apel li APEJ. Sa bann atlet ti resevwar sa pti don finansyer dan prezans Msye Terence Barbe li menm, ki kordinater APEJ, e Madanm Mira Savy. Sa i zis en premye pa dan de porsyon ki zot sipoze gannyen. Premyerman, nou ekrir federasyon, e federasyon i donn nou zot bann meyer avek bokou, bokou lenformasyon. I pa zis bann rezilta sportif, me zot performans lekol. Zot performans lekol, zot konportman, rezilta ki zot pe fer, e li i pe swazir son best li. Prezan letan in fini swazir son best, i vin kot nou e nou, nou annan en komite. E sa komite, i annan de trwa dimoun lo la. E bann dimoun, par egzanp, nou bezwen annan en manm Olenpik. Par egzanp, nou bezwen annan bann lantrener. Par egzanp, nou bezwen annan administrater. E en group dimoun ki polivalan, ki pou kapab vwar, be, sa enn nou a kapab anvoy li, sa enn nou a kapab, sa enn nou a kapab. E prezan, nou, nou'n servi nou bann slot o maksimonm, nou'n servi. E bon keksoz, se CONFEJES in dakor avek sa ki nou'n anvoye, me sa i pa zis vin koumsa, i kestyon rezilta ki sa atlet pe fer. Lazenes e tou sa, pour al lo sa sit. Parey sa i montre konmsi ki en lankourazman pour bann zenn osi ki anvi pran sa, pran naze konman swa en spor, swa en lwazir, me ki pli tar zot ava devlop zot skill osi, e zot osi, kekfwa zot a kapab ganny en sponsor ou keksoz koumsa avek sa lorganizasyon ki pe ed nou. Pour nou, i reprezant nou lekor nou menm, nou coach, lasosyasyon, e osi sa bann dimoun osi ki pe sponsor nou. Pour terminen, annou revwar bann gran tit sa bilten. Konsey Nasyonal pour Zanfan, NCC, ansanm avek son bann partner pe rod trwa garson ki'n absante dan Vilaz Prezidan depi 3 zour. Lakonpannyen Land Marine i annan plan redevlop en landrwa ki ti'n ganny konsevwar pour fer lopital prive Providence, apre ki in aste sa landrwa. Reprezantan lanplwa, Linyon Travayer Anplwayer e SCCI in rankontre Prezidan Faure ozordi kot zot in koz lo size permi travay pour etranze. I touzour napa okenn ka aktif viris COVID-19 dan pei, i annan 88 dimoun dan karantenn, e Lotorite Por Sesel in konfirmen ki sa mega yacht dan lanmer Sesel in ozordi ganny laprouvasyon Lotorite Lasante Piblik pour rantre Sesel. Mayotte i konfirm 52 nouvo ka COVID-19 ozordi, anmezir ki en dezyenm group solda i ariv dan sa pei pour ede avek sa kriz. E gran tit i anmenn nou alafen bilten. Mersi pour swiv bilten e bonn kontinyasyon.